помните все, кто стоял за Кавказ. Вы помните, кто погибал ради нас. Мы свято храним дедовской наказ. На, ойна, ойна. Аса веа, аса я бойлиш. Руслан. Хьо? Танкаш я елча, ели? Танкаш я. А? Танке шузе, БТР ус хьажа цу. Руслан. Оцар, оцар, завод, оцар. Давай, туда. Уж ещё, скорее всего, могут и сюда пойти. А иштта буьйсу, некъ бу, на втором мостовой идут. Шиъ-кхоъ уже чу яхарташ, хьайо. Давай, Аиса. Давай, давай. Давай, давай, давай. Вай тоьлла ду шун, да, мо, кӀентий? Да, мо. Бал дела я бу. Ажа, зенитки дер беш тендан. Так, Мухтар. Мухтар. Так, машина дӀаяхьа йизар йоккхур. Руслан. Машина дӀайохур вай. Давай, хьаерза, Мухтар, машина хьаерза. Хьан гӀо хезча тӀе хьабохий? Хьабохуш вуй? Бу. Цу бахкий веза шел. Ну, ой, юрча атхо хӀу цаьрца, лазар. Хирра хьийдакх суна хас. А? Хьо юрча атхо хӀу цаьрца. Юрча атхо. Царна дуьхьал бан, оццул хӀу дукха ма дац. Царна дуьхьал дер вай. Дукха колонна гӀайша юкъа. Штук 30, ну. Муьргаш я. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Дала гӀазот къобалдойла вай. Амин. Вай тоьлур ду шуна, кӀентий. Кхунах шеко яц шуна, вай тоьлур долуш ду шуна. Дала мукъ лахь. Цкъа эгар дойр ду? Кхуза чу йогӀуш ю ши? Ю. Къамел хьалдойтур дац вай, Дала мукъ лахь, Дела вайца ву. Дала мукъ лахь. Вай цхьа шаг эгар долуш дац. Вай тӀом бан кечлуш ду. Цхьа шаг дуй, эгар долуш. Дала Ӏалаш дойла.